a croeso i fideo wyth. Y rhaglen sy'n trin a trafod gemau cyfrifiadurol ar y we yn unig ac yn exclusif i golwg 360. A dyma ni felly ar fideo wyth. Da ni'n mynd i fod yn trafod gemau cyfrifiadurol arwydd tan hyn hyd y gwni tawaith os neb wir wedi bod yn trafod y peth yn gywrain yn yr iaith Gymraeg. A mae'r holl beth yn exclusif ar golwg 360. Nawr te, mae rhai pobl yn offi wario bach o pêl-droed, eraill yn mwynhau neu bach o peintio, tra bod rhai yn offi wneud pethau bach yn fwy gwahanol. Finne, dwi'n offi wario gemau cyfrifiadurol. Dwi'n bod yn gwneud hyn ers wrth 80au, a does dim llawer o brofiadau wedi cael ei gynnig trwy'r iaith Gymraeg. Ond mae wedi newid yn ddiweddar gyda gêm newydd Enaid Coll neu Master Reboot gan Wales Interactive, a hwn yw'r gêm cyntaf i fi yn cofio gyda'r holl gêm yn gallu cael ei chwarae trwy'r iaith Gymraeg. Mae ar gael ar Steam Greenlight ar hyn o bryd a fi'n credu bod 25% off, felly nawr amser i'w prynu. Cyn y hyd bydd yn ymddangos ar PSN neu PlayStation Network, a fi bron yn siŵr bod y boes wedi gweithio bod yn ymddangos ar Nintendo Wii U hefyd. Dychmygwch fyd lle nad marwolaeth yw'r diwedd, lle mae atgofion gwerthfawr yn cael eu cadw i'w mwynhau am byth, lle mae eich enaid yn anfarwol. Croeso i'r cwmwyl enaid. Ewch lwythwch eich enaid i'n gwynyddion ymroddedig ac ymlaciwch gan wybod y bydd rhan ohonoch yn byw ymlaen am byth. Caiff yr atgofion hyn i gyd eu cadw ar gyfer eich enaid digidol mwyn eich teulu ail ymweld â nhw dro ar ôl tro. Y cwmwyl enaid, yn cadw eich gorffennol mwyn sicrhau eich dyfodol. This is actual. Be advised, missile strike inbound. Stand by. Ers yr 80au mae Nintendo, Sony a Microsoft i gyd wedi dod i fewn i'r byd yma, ymysg sawl cwmni arall. Dyn ni ddim wedi cynnig llawer o Gymraeg tan hyn, ac mae'n bwysig mwyn i'r Gymraeg oroesi bod ni'n defnyddio'r iaith mewn pob man o'n gymdeithas. Ni'n siarad amdano lefelau llywodraethol, ni'n siarad amdano lefelau gwaith, ac ni hefyd yn siarad amdano pan ni'n neud beth da ni'n mwynhau. Mewn gair, ein adloniant. Wedi'r cyfan, da ni yma yng Nghymru wedi hen gystadlu mewn meysydd ble taw'r brif ffrwd yw'r Saesneg. S4C yn cynnig gwasanaeth teledu Cymraeg, barn a golwg efo'i cylchgronau, mae'r sîn roc Gymraeg wedi bod yn grif ers degawdau, llyfrau gan y Lolfa a Gomer ymysg eraill, a mae ffilmiau fel Hedd Wyn, Solomon a Gaynor ac un diwrnod hollol mind-blowing heddiw. Felly dim hwnna. Felly mae'n hen bryd fod Enaid Coll wedi ymddangos ac fod y Gymraeg yn cael ei adlewyrchu ym myd gemau cyfrifiadurol. Mae sgorio yn gwneud lot o gwaith da pan mae'n dod i defnyddio'r Gymraeg ar y teledu ac yn defnyddio pêl-droed ar hyn o beth. A fi a'r gath hefyd yn mwynhau siarad Cymraeg yn gilydd pan ni'n gallu. Pan fi yn gallu siarad Cymraeg dros Xbox Live neu PlayStation Network, dwi ddim yn dod yn rhywbeth hawdd iawn, achos fi ddim yn cwrdd â lot o bobl sydd yn medru siarad Cymraeg. Dwi'n cwrdd â digon o Gymru, wrth gwrs. Ond pe fi yn siarad efo Cymraeg, hoffwn i feddwl bod e'n mynd rhywbeth fel hyn. Yes! Stick hwnna lan y glisti. Cwdyn blew, mwlsyn, clist a ti, ti'n cael twlsyn, pwrdd, twmffat. Helo? Hola. Hola. Hola! Joder. Seguro que este gilipollas va a intentar hablarnos un español de mierda. ¿Tú soy España? Sí. Está haciendo la hora de cenar. Habrá que acabar la partida y marchar.
Vale. No soy inglés, soy gales. Bueno. Menudo imbécil está hecho. Hello? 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 Helo, Daf. Lisa sy yma. Hello, Lisa. Ie, ni di meddwl ffonio, spel, ie, ond ti'n modd... Hello, ti'n clywed fi? Ie, hello. Right. How's it? So, ti ffansi game bach? Yeah, great. Oh, great. I fod yn hollol honest, right? O'n i'n meddwl, ta di o'n nutters o ddarno heno. So, beth ti'n ysgo? Shwmai, a croeso I lab Fideo Wyth. Dyma lle ni'n mynd I trafod pethau bach mwy manwl pan mae'n dod I chwarae gemau cyfrifiadurol. Mae bech chi newydd weld o siarad ar-lein gyda estronwyr yn gorddweud pethau dipyn bach, ond mae'n medru bod ar y degau prin yn brofiad annifyr. Felly dyma I chi tip Fideo Wyth yn syth o'r lab. Mae modd gosod rheolaeth ar bwy chi'n clywed trwy fynd I ardal settings a defnyddio opsiwn Friends Only ar Xbox Live. Mae hwn yn golygu fod chi ond yn clywed pobl chi wedi dewis I fod yn gyfaill efo, tra ar PlayStation 3 a 4 mae dipyn bach mwy llafurus pan mae'r person yn gofod gwneud yn y settings pa bynnag gêm chi'n chwarae. Yn cofiwch, os da chi am rhegi, rhegwch yn y Gymraeg, yr iaith gorau yn y byd I rhegi ynddo. A'r peth gorau amdano hwnna wrth gwrs yw na chi'n goffo gwrando ar Americanwyr 12 oed. A gan sôn am pobl 12 oed, dyma ni 3 peth I helpu chi gyda dolyg yn dod I fyny, sut mae prynu a'n rhegion gemau cyfrifiadurol ar gyfer plant. Rhif 1. Mae system PEGI neu Pan-European Game Information wedi bod mewn lle ers 10 mlynedd bellach, a hwn yw'r corff sy'n dynodi pa oedrannau sy'n addes ar gyfer deunydd mewn gemau cyfrifiadurol. Yn y Deyrnas Unedig bellach mae 37% o bobl oedran 16 hyd at 49 yn chwarae gemau cyfrifiadurol yn rheolaidd, ac mae'n bwysig sicrhau diogelwch unrhyw berson, ond yn enwedig plant, pan yn profi deunydd a all fod yn anaddas, yn union fel ffilmiau. Os ydych chi'n mynd i'r siop, a mae'r plentyn wedi gweud bod rwy'n cael Battlefield 4 ar gyfer y dolyg yma, mae ganddo fe 18 ar y clawr fyna'n hollol blaen. Cofiwch checio PEGI rating 18, 16, 15 neu beth bynnag, a nid yn siŵr bod e'n gywir. Nawr te, rhif 2 yw'r rheolaeth rhieni neu parental controls. Mae pob un o'r peiriannau Xbox 360, PlayStation 3 a 4 ac Xbox One, Nintendo I gyd efo modd I chi fynd mewn i'r systemau a gosod rheolaeth eich hunan ar beth mae'r plentyn yn gallu agor I fyny neu chwarae neu mynd I weld. Nawr, dim hwn yn gallu bod yn gymreth, felly gyda chi teimlo'n rhydd I anfon tweet ata I trydarwch Daf Pris ar Twitter, neu wrth gwrs o Microsoft, Sony a Nintendo hefyd yn cynnig pob math o gymorth iddo chi wneud yn siŵr bod chi'n cynnig y profiadau cywir ar gyfer eich plant. Rhif 3, gemau cywir. Dwi wedi trafod PEGI yn barod, beth maen nhw'n tybio sy'n gywir ar gyfer gwahanol oedrannau, ond wrth gwrs, man a man I chi wneud yn siŵr bod beth chi'n prynu yn gywir yn eich tîb chi.
Nawr te, mae sawl cyrchgrawn a gwefan erbyn hyn yn cynnig llawer o wybodaeth ar y deunydd sydd ar gael, ac mae'n werth chweil wneud yr ymdrech pellach yna i amddiffyn eich plant, ond hefyd amddiffyn y gwneuthurwyr y gemau hefyd, rhag pobl yn ei gyhuddo o fod yn effaith drwg ar blant. Ond mae digon o gemau allan yna yn barod sy'n hollol addas ar gyfer y Nadolig yma. Enghraifft, mae gen i sawl gem fedra i cynnig iddo chi heddiw. Mae gennych chi Mario 3D World ar Nintendo Wii U, gennych chi Minecraft ar Xbox 360 ac nawr ar Xbox One a PlayStation 4. Gennych chi Ratchet & Clank nes i adolygu ar gwefan golwg 360 dydd o'r blaen. Mae hwnna'n addas iawn ar gyfer plant. Ac hefyd, mae gennych chi Tearaway ar y PlayStation Vita, un o'r gemau gorau dwi wedi chwarae blwyddyn yma. Felly diolch yn fawr iawn am wylio fideo 8. Fyddwn ni nôl tro nesaf gyda finne, Dafydd Pris a Johnny Joel Camera. Dewch nôl i golwg 360 i cael y gwybodaeth diweddara ar gemau cyfrifiadurol. Pob hwyl.